Halo bos, assalamualaikum om bos. Pagi hari ini cuaca cerah dan terlihat sudah ada yang menggantung om bos. Siap turun. Sebentar lagi kita turunkan om bos. Kita lihat. Sepertinya ini mantap jiwa, ini isinya mantap pulen. Mantap om bos. Yuk turunin. Duren jatohan. Maknyus. Durennya sudah diturunin om bos. Besarnya bukan main bos. Oh lihat perbandingan sama tangan bos. Udah kayak duren montong, melenuk-melenuk pulen ini. Mantap. Tampilannya jos punya. Mantap, dirumbung semut bos. Tuh semutnya pasti ini manis dalamnya ini. Durinya masih tajam-tajam. Coba kita dengerin ya. Biasanya tanda durian mateng itu biasanya bunyinya mendem. Mendem. Sebelah sini coba. Mantap. Wah ini kayak jatuhnya subuh ini. Subuh biasanya ini jatuhnya. Kelihatan kan? Kelihatan nggak bos? Masih hijau. Masih hijau. Subuh ini. Mantap. Bukan main besar ini. Dengerin lagi. Kita cium sekarang ya wanginya ya. Kita cium. Mantap. Luar biasa. Sebelah sini. Mantap. Bukan main om bos. Buah perdana ini. Dari apa? Dari drama yang pada rontok banyak. Sekarang panen om bos. Mantap jiwa. Dimas Jadu. Kebun Dimas Jadu ada apa aja? Ada duren, ada rambutan, ada manggis, alpukat. Durennya ada duren banyak, ada duren musangking juga ada singkong juga ada. Mantap, di sini ada nanas, ada ubi, lengkap semuanya di sini bos. Cabai, pepaya komplit, pisang banyak jenisnya. Main-main bisa di sini di kebunnya Dimas Jadu. Ambil mantau cucak rawa, blackroot, cucak hijau. Oke om bos. Sampai ketemu lagi om bos. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa bahagia. Bye bye.